Nazir Djengui, konseye MSM. Bon, mo pran le mo ki misie Lemaire inn dir, nou koumans le 2015 ansam, ML, MSM, PMSD inn swazir apre enn an pou ale, e nou pe kontigne ML, MSM. Nou pena okenn dout lor la ki nou terminn nou manda meral, setadir la, misie Watin Rose-Hill, ML, MSM. Me, as enn zenn konseye, mo swe, se pou la demokrasi, si tre bien, tre prosennman, pa par bann motion de blâme, me si enn lot lemer vinn dan Beau Bassin Rose Hill, ti pou osi bien pou profit lavil. Parski kanmem ena 24 konseye, si enn lot lemer osi gagn lokazion pou exprim li e pou amenn travay petet diferaman, li ti pou bon pou lavil osi. Enn bon demokrat, setadir, li gagn sans exprim li osi dan petet travay diferaman. Parski kanmem, zot realize, nou ena boukou, boukou mankman. Nou fer boukou dan la minisipalite Beau Bassin Rose Hill, me nou ena boukou mankman. Kouma zot trouve, problem semin, nou ankor koumsa mem, problem lighting, nou ankor antie. Alor, a mon avi, mwa, enn lemer ki pandan 5 an, 6 an, li inpe difisil. Hein, li inpe difisil pou dizer sa. Mem la, le sitadin, mo panse, li pa tro swe bann sitadin. Alor, parey kouma toultan, hein, depi lameri existe depi dezane, e pli vit ki nou sanz lemer, li boukou pli bon. Malgre ki nou, MSM, le nef konseye MSM, nou ti pou vot kont le motion, parski nou pa dakor avek enn motion de blâme, parski PMSD, se pa li ki fer, ki roul le konsey. Le konsey, se mazorite ML, MSM. Mersi.